Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama kita ucapkan syukur alhamdulillah pada pagi Jumaat yang penuh dengan berkat ini kita akan belajar satu topik yang sangat penting. Topik ini banyak dari kalangan umat Islam yang keliru. Bukan hanya dari kalangan orang awam, marah dari kalangan asatizah, ustaz-ustaz. Para ulama telah terkeliru dalam bab ini, yaitu bab perantaraan antara Allah dan hambanya. Siapa perantaraan hakiki? Akan kita bahas dalam pertemuan 45 minit pertama ini, sebelum kita jawab beberapa soalan dan doa. Tolong fokus. Untuk memperkatakan topik ini, Ustaz bawa beberapa ayat Al-Quran. Pertama, surat An-Nisa 65 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Artinya, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang aku, maka jawablah olehmu bahwasanya aku adalah dekat. Aku mengabulkan permohonan orang yang berdoa apabila ia memohon kepadaku. Maka hendaklah mereka memenuhi segala perintahku dan hendaklah mereka beriman kepadaku agar mereka selalu berada di dalam kebenaran. Nanti kita akan ulas tafsiran ayat. Ayat yang kedua. Siapa sebenarnya perantaraan yang hakiki antara Allah dengan hambanya? Ini ayatnya. Surat Al-Baqarah 186. Minta maaf, kalau tadi ayat yang pertama Ustaz baca Al-Baqarah 186. Yang kedua ini pula hujjah atau dalil yang akan kita bawa terdapat dalam surat An-Nisa ayat 65. Fala wa rabbik
La yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Nah, ayat yang kedua ini pula membawa makna, maka demi Tuhanmu, mereka pada hakikatnya tidak beriman, sehingga mereka menjadikan kamu hakim dalam perkara yang mereka perselisihkan. Allahu Akbar. Allah bersumpah, demi Tuhanmu, maknanya demi Allah, mereka pada hakikatnya tidak beriman, sehingga engkau, hai Muhammad, menjadi hakim. Menjadi hakim maknanya penentu dalam perkara yang mereka perselisihkan. Bila kita ada berbeza pendapat, rujuk pada Nabi, itu maksudnya. Orang yang tidak mau merujuk pada Nabi, maknanya imannya rosak. Itu maknanya. Ustaz ulang sekali lagi terjemahannya. Maka demi Tuhanmu, mereka pada hakikatnya tidak beriman, sehingga mereka menjadikan kamu, hai Muhammad, sebagai hakim, membuat keputusan dalam perkara yang mereka perselisihkan. Kemudian mereka tidak merasa keberatan. Setelah diberitahu ini hadis Nabi, mereka pula tidak keberatan dalam hati mereka terhadap putusan yang kamu berikan. Dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Berapa banyak yang punya amalan selama ini berdasarkan amalan tradisi, warisan dari nenek moyang? Kita sampaikan hadis yang sahih. Mereka tolak. Karena terlalu fanatik dengan tuan gurunya. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz kirim dalam grup kata-kata seorang ustaz. Siapa baca ini, ini saya akan diampunkan oleh Allah begini, begini, begini. Kemudian apa zikir yang disebut itu dengan fadilat begitu tu dijawab oleh seorang ustaz yang memang pakar dalam hadis, PhD dalam hadis, Dr. Kamilin Jamilin. Rupanya hadis itu hadis mungkar, hadis yang sangat lemah. Oleh sebab itu sengaja ustaz masukkan dalam grup sebab dia ada kaitan dengan topik hari ini. Kita akan ikut ke apa yang ustaz itu cakap. Padahal hadis itu hadis mungkar. Dhaifun jiddan atau syadidud dha'f. Terlalu lemah. Tak boleh. Kita bila dapat penerangan macam itu, oh rupanya hadis mungkar. Lalu dengan lapang dada kita tinggalkan amalan itu. Itu maknanya awak ada iman. Itu maksudnya. Kemudian mereka tidak merasa keberatan dalam hati mereka terhadap putusan yang kamu berikan, hai Muhammad. Dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Ustaz ingin sebutkan dulu sebagai mukaddimah. Dalam ilmu akidah,
ada yang namanya wasitah. Wasitah maknanya perantaraan. Middleman. Orang tengah. Itu sebabnya di Indonesia, di seberang, pengadil, bola sepak ke, bola takraw ke, badminton, bulu tangkis, dipanggil dengan wasit. Kalau di Malaysia barangkali pengadil. Orang tengah. Di Indonesia terkenal dengan istilah wasit. Dari kata wasata, orang tengah. Itu sebabnya ada surat khabar di Arab Saudi atau di negara Arab yang dipanggil dengan Asyirqul Awsat. Asyirqul Awsat maknanya Middle East. Timur Tengah. Okey. Dalam ilmu akidah, antara hamba kepada Allah tidak ada orang tengah. Tak ada. Sebab hubungan antara manusia dengan Allah mesti directly, mubasyaratan, beribadat kepada Allah. Memohon pertolongan, berdoa langsung pada Allah. Itu sebabnya doa-doa yang diajar oleh Allah dalam Al-Quran bermula Rabbighfirli wali walidayya. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Rabbana atina fid dunya hasanah. Oh Tuhan, berilah aku kebaikan di dunia, berilah aku kebaikan di dunia, di akhirat, dan hindarkan aku dari azab api neraka. Nabi Adam dan Siti Hawa mohon ampunan daripada Allah. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami telah menganiaya diri kami dan kami, andai kata Engkau tidak kasihani dan ampuni, sudah tentu kami termasuk orang-orang yang rugi. Rabbana hablana min azwajina. Oh Tuhan, berilah kami pasangan hidup dan zuriat. Semuanya Rabbana, directly. Itu dari hamba kepada Allah. Tak ada orang tengah. Adalah salah bila ada anggapan, oh, kalau kita berdoa, kita tak sebut lebih dahulu nama wali-wali yang terkenal, doa kita tidak makbul. Oh, salah. Sebagaimana amalan setengah tarikat mendakwa, apa dakwaan mereka? Kalau kita berdoa, kena sebutlah berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Rifai, berkat Syekh Badawi, berkat Syekh Sanusi. Betul? Mereka semua adalah wali-wali Allah. Tapi sampai beranggapan doa kita kurang dikabulkan Allah kecuali dengan menyebut nama-nama tersebut, salah. Nabi tak pernah ajar. Para sahabat tak pernah buat macam itu. Wali-wali itu derajatnya di bawah daripada Nabi. Nabi pula di bawah daripada Rasul. Rasul-Rasul pula yang paling atas adalah Ulul Azmi. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Para sahabat tak pernah menyebut berkat Nabi Nuh, berkat Nabi Ibrahim, berkat. Nah, kalaulah itu bermanfaat, lebih utamalah sebut Ulul Azmi. Mengapa sebut wali-wali itu yang derajatnya lebih rendah? Itu menunjukkan bahawa ajaran tersebut tidak betul. Okey, itu bila dari hamba kepada Allah directly. Kita memohon dalam surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus. Langsung direct minta pada Allah.
Adapun daripada Allah kepada hamba itu lain. Mesti ada orang perantaraan. Sebab Allah tidak bercakap directly kepada setiap manusia. Sebab kita tak terima wahyu. Mesti ada middleman, orang tengah. Kita tak tahu apa yang Allah kehendaki dari kita. Sama ada yang Allah suruh atau apa yang Allah larang, kecuali melalui lisan orang tengahnya. Orang tengah itulah yang dipanggil Rasulullah. Setiap generasi Allah turunkan kepada Rasul wahyu. Rasul pula bertanggungjawab menyampaikan pada umat. Sebagaimana yang kita sebut minggu lalu. Kata-kata Imam Az-Zahabi. Ingat selalu prinsip ini. Minallahir risalah wa 'alar rasulil balaghu wa 'alaina taslimu. Adalah menjadi hak dan otoriti Allah menentukan siapa yang menjadi rasul setiap zaman. Bukan kamu yang menentukan, wahai Yahudi. Allah itu otoriti Allah. Minallahir risalah adalah menjadi hak Allah menentukan siapa jadi rasul. Wa 'alar rasulil balaghu. Tugas rasul menyampaikan saja pesan-pesan Allah kepada umat. Nah, tugas kita wa 'alaina taslimu. Tugas kita pula selaku umat terima saja. Sami'na wa ata'na. Ustaz ulang sekali lagi. Antara hamba kepada Allah direct, tidak perlu ada orang tengah. Tetapi daripada Allah kepada hamba-hambanya kita perlu ada orang tengah. Orang tengah itulah yang bergelar rasul. Rasulullah maknanya utusan Allah, pesuruh Allah untuk menyampaikan kehendak Allah kepada umat. Okey. Bila kita dah faham prinsip itu, baru kita mulai dengan mukaddimah. Pembahasan tentang wasithah atau perantaraan antara Allah dan umat manusia. Dengar baik-baik. Adalah di antara topik yang sangat penting dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Topik penting. Alhamdulillah dengan takdir Allah kita perkatakan perkara ini pada hari yang sangat penting dalam seminggu, yaitu hari Jumaat. Dan sungguh banyak umat Islam yang masih jahil terhadapnya. Ustaz tadi dah sebut. Yang jahil dalam bab ini bukan orang awam seperti kita. No. Juga jahil oleh sebahagian ulama. Segelintir ustaz-ustaz yang menyampaikan suka hati. Dan berpunca daripada kejahilan tentang hal inilah, maka kita dapati sungguh banyak penyelewengan di kalangan umat Islam dalam mereka menjalankan agama mereka pada hari ini. Pergi ke kuburan, cium-cium kuburan. Yang buat itu bukan orang awam saja. Ini yang berserban besar. Yang pakai selempang lagi. Orang awam ikut saja. Apakah betul pandangan macam itu? Nah, untuk menjelaskan, saya yakin, Ustaz yakin, para jamaah dah baca buku ini. Jika kita ingin memperkatakan bab ini, akan terdapat 3 kelompok manusia. Siapa kelompok yang pertama? Bila kita memperkatakan tentang perantaraan antara Allah dengan hamba, ada 3 kelompok. Kita cakap dulu kelompok yang pertama. Kelompok yang pertama ini
mereka meninggalkan peranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai satu-satunya perantaraan antara Allah dengan hamba-Nya. Kita baru sebut. Tujuan kita dicipta oleh Allah untuk beribadat kepada Allah, untuk taat pada Allah, untuk buat suruhan Allah dan jauhi larangan Allah. Yes, itu makna ibadat. Bila kepada masing-masing kita ditanya, awak tahu tak macam mana cara beribadat pada Allah? Jawabnya mesti tak tahu. Mengapa tak tahu? Allah tak beritahu kepada aku directly. Lalu, awak tahu tak? Allah yang Maha Adil. Tak mungkin dia suruh kita beribadat kepadanya tapi dia tak tahu, tak beritahu apa yang dia suka. Oh, adalah. Iaitu Allah sebut, sampaikan kepada Rasul, wahyu. Kemudian Rasul pun menyampaikan kepada kita selaku umat. Kita jawab, Alhamdulillah. Tahu tak apa? Bukan Allah beritahu kepada alim ulama. Allah beritahu kepada kiai-kiai. Allah beritahu kepada habib-habib. Allah beritahu kepada wali-wali. No. Habib-habib, wali-wali, kiai-kiai, tuan guru, abuya-abuya, mana terima wahyu? Alhamdulillah. Tahu tak apa? Nah, kalau begitu siapa yang terima wahyu daripada Allah untuk disampaikan kepada umat? Rasulullah. Yes. Bila itu jawabannya. Tapi golongan yang pertama ini, mereka mengingkari peranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai satu-satunya perantaraan antara Allah dan hamba-hambanya untuk mengajar mereka syariatnya. Macam mana cara hendak beramal untuk mendapat redha Allah. Iaitu segala peraturan tentang bagaimana cara beribadat pada Allah. Sebabnya Rasul menyebut dalam bab salat, sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Macam mana Pak Ustaz? Rasul kan telah wafat. Kita tak dapat tengok beliau salat. Hadis-hadisnya banyak. Mengapa tak kaji? Lengkap kitab-kitab bab rukuk, bab i'tidal, bab sujud, apa yang patut dibaca ketika qiyam, apa patut dibaca ketika rukuk, apa patut dibaca ketika sujud. Lengkap. Al-ulama pula terus-menerus menyampaikan. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas para nabi. Cuma kena pilih juga. Ulama bukan ular semak yang cakap suka-suka hati tanpa membawa hadis-hadis Nabi sebagai dalil kebenaran apa yang dia sampaikan. Mereka mendakwa kononnya syariat hanya untuk orang awam saja. Ni, syariat ini untuk orang awam saja. Mereka mendakwa kononnya syariat hanya untuk orang awam saja yang martabat imannya masih rendah. Mereka pula guru-guru ini kononnya tinggi. Ada kelompok ini, terutama kelompok tarikat-tarikat yang mereka anggap khalifah yang mengetuai tarikat ini tahu segala-galanya. Itu sebabnya mengapa akhir-akhir ini banyak yang memperkatakan tentang kesesatan tarikat. Tak perlulah Ustaz sebut nama satu demi satu. Sementara ada golongan tertentu yang memperjuangkan tarikat. Dia ajak berdialog, tak mau.
Sebab memang tak ada dalilnya. Mesti begini, mesti begini, mesti begini. Malah mereka mendakwa hukum syariat yang datang Nabi Muhammad ini itu kulit saja. Yang kami dapat ini isi. Sebab guru-guru kami dapat bisikan langsung dari malaikat. Guru-guru kami hatinya itu telah memberi fatwa untuk menyampaikan pada kami. Sehingga mereka katakan, kalau kamu mengambil ilmu dari orang mati, ikut Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah telah wafat. Ikut Imam Malik sudah mati. Ikut Imam Syafi'i sudah meninggal dunia. Ikut Imam Ahmad Ibnu Hanbal juga telah wafat. Lebih-lebih lagi Abu Bakar, Umar, Utsman dan Rasulullah. Untuk apa ambil ilmu dari orang yang sudah mati? Sedangkan mereka pula telah menyandarkan ibadat mereka berdasarkan sangkaan dan khurafat belaka yang mereka gelarkan sebagai ilmu batin atau kasyaf. Dakwaan mereka ini sebenarnya dakwaan seperti itu yang mengingkari peranan Rasulullah itu disebut sebagai waswas iblisiyah atau wasitiyah syaitaniyah. Was-was syaitan saja. Mereka selalu berpegang pada slogan, hatiku, kata guru-guru, hatiku telah membisikkan padaku tentang hakikat Tuhanku. Oh, itu selalu kita dengar daripada guru-guru tarikat. Mereka secara sewenang-wenang mencemuh ulama syariat. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Mereka cemuh. Mereka mendakwa kononnya ulama syariat telah mengambil ilmu mereka yang mati dari orang yang sudah mati. Macam Ustaz sebutkan tadi. Adapun mereka tidak demikian. Mereka telah mengambil ilmu mereka secara langsung daripada Allah Al-Hayyul Qayyum. Mereka terima directly dari Allah yang Maha Hidup. Itu akan selalu kita dengar dari mulut-mulut orang-orang tarikat sesat. Ekoran daripada dakwaan inilah akhirnya banyak orang awam yang jahil dapat mereka sesatkan dan menyimpang dari ajaran Islam yang sebenarnya. Macam contoh yang kita sebutkan. Baca ini, baca ini, baca ini. Satu hadis pun tidak ada yang datang dari Nabi secara sahih. Hakikat ini termaktub dalam kitab-kitab mereka yang dihukumkan oleh setengah ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka sebenarnya telah keluar dari ajaran Islam yang sebenarnya. Sikap ini adalah karena kejahilan mereka atau berpura-pura jahil terhadap prinsip syariat yang pertama. Apa dia prinsip syariat yang pertama? Beribadat mesti karena Allah. Dan beribadat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ulang sekali lagi firman Allah surat An-Nisa ayat 65 tadi. Allah sampai bersumpah dengan dirinya. Maka demi Tuhanmu, mereka, hai Muhammad, mereka yang punya dakwaan seperti itu boleh terima langsung daripada Allah. Pada hakikatnya mereka tidak beriman. Hingga mereka menjadikan kamu, hai Muhammad,
sebagai hakim, yakni penentu hukum dalam perkara yang mereka perselisihkan. Kemudian mereka tidak merasa keberatan dalam hati mereka terhadap putusan yang kamu berikan dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Sepatutnya macam itu. Ini tidak. Berapa banyak hari ini orang yang ingin mengajar Quran dan sunnah Nabi dituduh sebagai sesat. Ini kelompok inilah. Sebab fanatik dan ta'assubnya melampau terhadap tuan gurunya, tuan syekhnya. Lihat ya, kehebatan ilmu seseorang bukan terletak pada serban. Bukan terletak pada panjangnya janggut. Bukan terletak pada gamis atau jubah yang dia pakai. No. Kedalaman ilmu seseorang terletak sampai di mana dia mampu membawa hujah. Quran, ayat sekian, surah sekian, hadis Nabi, derjatnya sahih atau hasan. Sebab kita disuruh berdakwah. Ud'u ila sabili rabbik. Ajaklah manusia ke jalan Tuhanmu. Bukan ke jalanku. Bukan. Ud'u ila sabili rabbik. Ajaklah manusia ke jalan Tuhanmu. Jalan Tuhan kita dapat tahu melalui Al-Quran dan hadis Nabi. Tidak ada jalan lain. Demikianlah syaitan menghiasi amalan golongan ini sehingga dipandang indah dan terbaik dan menyuruh mereka agar memerangi ilmu yang sahih datang dari Nabi dan memadamkannya kalau boleh. Itu semua kerja syaitan. Mereka sebenarnya berjalan di dalam kegelapan. Beribadat kepada Allah hanya berdasarkan khayalan yang tidak berasas. Ini sebagaimana yang digambarkan oleh Allah di dalam firman-Nya surat Al-Kahfi 103 hingga 105. Ini hari Jumaat. Kita baca surah Al-Kahfi sampai ayat 103 hingga 105, yaitu pada 10 ayat terakhir. Ini dia terjemahannya. Katakanlah, hai Muhammad, apakah akan kami beritahukan kepadamu tentang orang-orang yang paling merugi perbuatannya? Katakan pada mereka, hei kelompok, apakah kamu ingin aku sampaikan perkara yang paling merugikan? Yaitu orang-orang yang telah sia-sia perbuatannya dalam kehidupan di dunia ini, sedangkan mereka menyangka merekalah berbuat sebaik-baiknya. Mereka mendakwa merekalah paling dekat dengan Allah. Padahal perbuatan mereka karena tidak ikut cara Rasul, semuanya jadi sia-sia, tak diterima oleh Allah. Berapa banyak orang-orang tarikat yang mendakwa dia boleh jumpa Rasulullah dalam keadaan jaga, sesat semuanya. Kalau mimpi boleh tahan lagi dan memang memungkinkan. Kalau baca selawat nampak pula Rasulullah sedang datang. Semua ini khurafat, mengarut saja. Betul tak itu dakwaan setengah-setengah ahli tarikat? Setengah-setengahnya pula dia punya followers reda istrinya bersalaman malah dipeluk oleh guru tarikatnya. Allahu Akbar. Mengapa sejahil itu?
mengaku Muslim. Mereka itulah orang-orang yang kufur terhadap ayat-ayat Tuhan mereka dan kufur terhadap perjumpaan dengan Dia. Maka hapuslah amalan-amalan mereka dan kami tidak mengadakan suatu penilaian sedikit pun amalan mereka pada hari kiamat. Allah yang cakap ni. Apabila dalam beribadat kita tidak ikut syariat Nabi Muhammad, kita lebih cenderung kepada apa yang dikatakan oleh ustaz-ustaz yang kita tekuni. Golongan ini telah terbagi kepada beberapa puak dan beberapa puak atau tarikat yang satu sama lain bertelingkah karena telah jauh menyimpang dari siratal mustaqim. Ustaz tak perlu ulaslah apa makna siratal mustaqim. Semua kita tahu. Allah yang jelaskan. Orang yang confirm berada di atas siratal mustaqim adalah an-nabiyyin, siddiqin, syuhada dan salihin. Lihat ayat 69 dari surat An-Nisa. Ini sebagaimana yang digambarkan oleh Nabi. Akan berpuak-puak umatku menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempatnya mereka neraka. Kecuali satu. Yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini diperkuatkan lagi oleh Abu Qahir bin Tahir bin Muhammad Ali al-Baghdadi. Muhammad al-Baghdadi al-Asfahani. Apa kata beliau? Sampai Ustaz tulis di sini. Menunjukkan inilah pegangan yang betul. Inna naji min haula'il mukhtalifin firqatun wahidah hiyal mustamsikah bikulli ma kana alaihi rasul wa ashabuh wa ma ada hadhil firqah fahum fi dalal wa tatfir. Sesungguhnya puak yang akan selamat daripada mereka itu semua, dari 73 itu, puak yang selamat ialah puak yang berpegang teguh dengan pegangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, dan semua puak selain daripada puak tersebut adalah di dalam kesesatan dan kemusnahan. Kita berdoa pada penghulu segala hari ini. Allahumma ja'alna min ahli sunnah wal jamaah al-haqiqiyah. Ya Allah, jadikanlah kami, masukkanlah kami ke dalam golongan ahli sunnah wal jamaah yang hakiki, yang sebenar-benarnya, yang dalam hidup ini, ketika mereka mendekatkan diri kepada Allah, hanya ikut Rasulullah dan ikut para sahabat. Nah, sekarang kita berpindah ke golongan yang kedua. Golongan yang pertama tadi sesat. Tak perlu segan silu. Memang sesat pun. Bukan kita yang cakap. Allah yang cakap, Nabi yang cakap. Karena mereka tidak jadikan Rasul dan sahabat sebagai rujukan dalam beribadat. Golongan yang kedua. Nah, golongan yang kedua ini lain lagi pula. Kalau tadi mengingkari syariat yang datang dari Nabi, karena mereka kononnya mendakwa boleh dapat langsung daripada Allah, golongan yang kedua ini melampau pula. Golongan yang kedua ini melampau pula. Mereka ikut Nabi, tapi melampau. Yang Nabi tidak sebut pun mereka sebut. Hadis itu mungkar, hadis itu dhaif, hadis itu maudhu'. Mereka katakan itu hadis Nabi. Dah melampau pula. Yang pertama kita tak mau, yang kedua pun tak mau. Golongan ini pula berlebih-lebihan dalam hal wasitah. Mereka telah keliru dalam memahami makna perantaraan. Mereka keliru. Mereka jadikan zat Rasulullah dan nabi-nabi serta orang-orang saleh sebagai perantaraan atau wasitah. Coba tengok.
himpunan video yang Ustaz kirim lebih kurang 5 hari yang lalu. Macam mana mereka berjoget-joget dalam beribadat, berzikir di atas kuburan wali-wali. Mereka cium kuburan-kuburan nabi-nabi terdahulu. Seperti Nabi Ayub. Kita tengok gambarnya. Itu orang-orang yang melampau. Malah terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun mereka minta setelah baginda wafat. Ini bukan fitnah. Ustaz dengar sendiri. Penceramah yang cukup terkenal. Apabila kamu datang ke Madinah, jangan lupa pergi ke kuburan Nabi dan minta pada Nabi. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, doa adalah ibadat. Ibadat tak boleh ditujukan kepada sesiapa pun selain Allah. Hatta Nabi Muhammad. Kecuali bila baginda masih hidup. Ya Rasulullah, tolong doakan saya supaya kuat iman. Lalu Rasulullah pun berdoa. Boleh. Jangankan Rasulullah. Pak Ustaz, boleh tak tolong doakan? Ibu saya sakit. Boleh. Pak Ustaz, boleh tak tolong doakan? Next week, minggu depan kami akan pergi umrah. Suami istri. Boleh. Syaratnya Ustaz masih hidup. Jadi sebabnya ikutilah jejak langkah Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ketika Madinah dilanda oleh kemarau panjang. Ketika itu Rasulullah telah wafat. Kalau baginda masih hidup, Rasulullah ajak buat salat sunat istisqa, minta hujan. Rasulullah berdoa. Yang diikuti oleh jamaah atau makmum mengaminkan. Baginda masih hidup. Tak lama kemudian turun hujan. Tapi ketika Madinah dilanda kemarau panjang di zaman Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, baginda telah wafat. Umar mendatangi angkelnya Rasul yang bernama Abbas. Apa kata Umar? Ya Abbas, ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam masih hidup, kami minta baginda doakan supaya hujan turun. Lalu baginda pun berdoa, hujan pun turun. Sekarang baginda telah wafat. Anta ammuh, engkau adalah angkelnya Rasul. Boleh tak tolong doakan untuk kami? Lalu Abdullah ibnu Abbas, Lalu Abbas berdoa. Tak lama kemudian turun hujan. Karena Abbas ketika itu masih hidup. Komen ulama akidah. Umar ibn Khattab tidak pergi ke kuburan Nabi. Tidak. Umar ibn Khattab tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun telah wafat, kedudukan beliau jauh lebih tinggi daripada angkelnya Abbas. Tapi sikap Umar tidak mendatangi kuburan Nabi. Tapi minta tolong doakan pada angkel Nabi yang bernama Abbas. Ini memberi isyarat. Meminta-minta kepada orang yang sudah mati, walau alim macam mana pun,
wali ke namanya, abuya ke namanya, habib ke namanya. Betul tak semuanya itu adalah di bawah kedudukan Nabi Muhammad? Umar ibn Khattab ke kuburan Nabi pun beliau tidak minta. Lebih-lebih utama lagi lah kepada wali-wali, habib-habib. Tak boleh minta, syirik hukumnya. Dan syirik itu namanya syirkut doa. Dan syirkut doa termasuk salah satu dari 8 jenis syirik besar yang boleh menghancurkan segala amalan. Oleh sebab itu, galakan dari ustaz berkenaan bila datang ke Madinah, datang kuburan Nabi, minta pada Nabi, boleh mengakibatkan haji dan umrahnya semuanya hancur, tidak ada nilai di sisi Allah. Sebab Allah berfirman, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu telah berbuat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Dan di akhirat nanti, kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi? Hajinya zero, umrahnya zero. Sebab itu, andai kata sudah terlanjur buat, minta ampun pada Allah. Minta ampun segera pada Allah, supaya haji dan umrah itu datang balik. Lihat bahayanya syirik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh tolong. Lihat apa kata Umar kepada Fatimah, ya Fatimah, ya binti Fatimah binti Muhammad, wahai putriku Fatimah anak Muhammad. Beramallah nak, i'mali, beramallah nak. Sesungguhnya aku tidak boleh menolongmu agar terlepas dari azab Allah. Allahu Akbar. Terhadap anak sendiri, baginda tak boleh tolong. Apalagi kita. Ini lain halnya syafaatnya. Syafaat bab lain. Dan dalam hal ini cukuplah tawassul Umar ibn Khattab melalui doa Abbas, pakcik Nabi, ketika kemarau panjang melanda Madinah sebagai bukti akan larangan bertawassul kepada zat Nabi Muhammad setelah baginda wafat. Nah, sekarang kita sampai ke golongan yang ketiga. Golongan yang pertama sesat. Golongan yang kedua juga salah, menyimpang. Nah, kalau begitu, golongan mana yang betul, Pak Ustaz? Ini dia, golongan yang ketiga. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang ketiga ini. Golongan inilah, golongan yang benar-benar faham akan makna wasitah. Orang tengah antara Allah dengan makhluk. Bagi mereka, wasitah antara Allah dengan hambanya adalah ar-risalah, kerasulan. Yang Ustaz sebut tadi, rasul. Yaitu tabligh. Rasul telah menyampaikan. Ta'lim. Rasul telah memberi, mengajar, pengajaran. Tarbiyah. Nabi telah didik. Jadi risalah dengan sini, kerasulan itu mengandung 3 T. Tabligh, Rasul telah menyampaikan. Ta'lim, Rasul telah mengajar kita ilmu-ilmu. Tarbiyah, Nabi Muhammad telah mendidik kita. Jadi di dalam risalah itu ada 3 T. Tabligh, ta'lim, dan tarbiyah. Oleh sebab itu, mana-mana ulama yang hidup hari ini setelah baginda wafat, yang meneruskan tugas Rasul. Sebab Nabi bersabda, al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas-tugas Nabi. Tugas mereka 3 ini. Tabligh, Ustaz menyampaikan. Ta'lim, Ustaz bagi pada jemaah ilmu. Tarbiyah,
Ustaz, didik jemaah macam mana cara beribadat yang sebenarnya. Tapi mesti berpandukan apa kata Nabi dalam hadisnya, apa kata Allah dalam Al-Quran. Mereka menyadari betapa pentingnya risalah itu dan betapa berhajatnya manusia kepadanya. Oleh itu mereka segera mengambil apa saja panduan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka jadikan baginda sebagai cahaya penerang perjalanan hidup yang serba mencabar ini. Ya Rabb, Allahumma ja'alna minhum. Masukkanlah kami ya Allah ke dalam golongan ini. Golongan yang menjadikan Rasulullah itu bagikan cahaya penerang dalam hidup. Sebab bila kami tidak ambil cahaya dari Rasulullah, pengajarannya, maka kami akan berada di dalam kegelapan. Ini yang kita selalu sebut-sebut. Jangan berburuk sangka keterlaluan terhadap COVID-19. Disebab adanya COVID-19 lah, ada kelas-kelas seperti ini yang kita boleh hadiri setiap hari. Sungguh banyak. Tapi hati-hati ya. Bukan semuanya yang selari dengan kehendak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak yang gunakan YouTube video untuk mengajar yang bukan-bukan, yang tidak datang dari Nabi. Segala syariat yang datang daripada baginda, mereka terima dengan rasa penuh dan tunduk, dengan rasa patuh dan tunduk, berpuas hati dengan segala putusan baginda tanpa membangkang sedikit pun. Lihat surah An-Nisa di atas ayat 65. Tidak tolak langsung. Walaupun sudah bertahun-tahun kita melakukan amalan yang tidak ada asas. Begitu diajak, diberitahu, ini hadis Nabi. Sami'na wa ata'na. Dan kesan positif dari kesedaran inilah, kesan positif dari kesadaran inilah, mereka gemar mempelajari dan mendalami sirah Rasul, perjalanan hidup Rasul, sunnah Rasul, perbuatan Rasul, ucapan Rasul, takrir Rasul. Sebagaimana mereka mempelajari dan mendalami Al-Quran Al-Karim. Pedoman mereka dalam hal ini ialah seruan Allah di dalam firman berikut. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz merasa buat buku seperti ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis sangat mustahab. Selain Al-Asma'ul Husna, kitab akidah, kitab tafsir, ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Macam mana kita hendak jadikan Quran dan hadis sebagai panduan bila kita sendiri tak faham? Itu sebabnya Ustaz namakan buku ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ingat bapa-bapa dan ibu-ibu, tafsir Quran ada terbagi dua. Ada namanya tafsir Quran bitartib. Tafsir Quran bitartib itu yang kita belajar juz 1, juz 2, juz 3. Sekarang kita masuk juz 4, itu tertib. Nanti selanjutnya juz 5, 6, 7, 8, 9 sampai 30. Cuma Ustaz dahulukan juz 30 karena surah-surahnya pendek. Banyak dari kita yang sudah hafal pun. Itu sebabnya Ustaz mulakan dengan juz 30. Sebab pada umumnya kita salat dan baca surah setelah Al-Fatihah, semuanya daripada surah-surah pendek. Paling kurang boleh menambah khusyuk. Nah, tafsir jenis kedua, at-tafsiru bil maudhu'. Ustaz ulang, tafsir yang pertama at-tafsiru bit tartib.
Tafsir ikut tertib. Itu yang kita sedang pelajari. Tafsir Al-Furqan. Tapi ada satu lagi tafsir yang dipanggil dengan tafsir bil maudhu', yaitu tafsir Quran by topik. Ini sebagaimana contoh perantaraan antara Allah dan hambanya. Semalam pula kita dah belajar topik. Itu diambil dari hadis Nabi. Cara untuk mencapai kebahagiaan yang hakiki. Itu by topik. Itu sebabnya dalam buku seperti ini, jilid 1, 2, sekarang 3, ada lagi 4, ada lagi 5. Sudah siap dicetak. Ustaz sudah mula menulis untuk jilid yang ke-6 dan ke-7. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur. Itu sebabnya dalam buku ini, ke arah memahami Quran dan Al-Hadis, Ustaz bagi 2. Setiap buku ini lebih kurang 300 muka surat, mengandung 30 pelajaran. Pertama Quran, yang kedua hadis, yang ketiga Quran, yang keempat hadis, sehingga setiap satu buku kita akan dapat tahu 15 topik tentang ayat-ayat Quran dan 15 topik lainnya tentang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Bayangkan kita telah menamatkan buku 1, buku 2. Itu saja bermakna kita telah mengetahui 30 topik ayat Quran, 30 topik hadis Nabi. Tambah lagi dengan juz 3. Allahu akbar. Ustaz yakin inilah cara untuk mengikuti cara penyampaian Rasul, Ar-Risalah. Apa dia? Ustaz, tabligh menyampaikan, ta'lim mengajar, tarbiyah mendidik. Malah Ustaz mendidik dengan buku, berpandukan buku yang Ustaz tulis sendiri. Itu bermakna Ustaz telah menghayati kandungan setiap buku yang Ustaz tulis. Ustaz tidak pernah mendakwa Ustaz lah yang terbaik. No. Bukan itu. Tapi kita ingin melakukan sesuatu kerjaya termasuk dakwah secara profesional. Profesional maknanya cakap tentang agama bawa dalil. Quran Sunnah. Quran Sunnah. Mudah-mudahan kita semua selamat. InsyaAllah. Ini sebagaimana yang disebut oleh Allah, sikap golongan yang ketiga. Ustaz terjemahkan saja ya. Hai ahli kitab. Ini Allah tujukan pada ahli kitab. Sesungguhnya telah datang kepadamu Rasul kami. Kamu tahu kan? Sebab rasul-rasul kamu, Musa, Isa, kitab-kitab kamu, Taurat, Injil, ada menyebut tentang Rasul akhir zaman. Ciri-ciri khasnya. Kedatangan Rasul kami itu untuk menjelaskan kepadamu banyak dari sisi Alkitab yang kamu sembunyikan. Taurat, Injil banyak yang diselewengkan. Datang Nabi Muhammad bawa Al-Quran, memberitahu balik pada mereka apa yang kamu telah robah-robah itu. Dan banyak pula yang dibiarkan. Kamu tak peduli. Sesungguhnya telah datang padamu cahaya dari Allah, yaitu Nabi Muhammad. Dan kitab yang menerangkan, yaitu Al-Quran. Dengan kitab itulah Allah menunjuki orang-orang yang mengikuti keredaannya ke jalan keselamatan. Dan dengan kitab itu pula Allah mengeluarkan orang-orang itu dari gelap gulita kepada cahaya yang terang benderang dengan izinnya. Dan menunjuki mereka ke jalan yang lurus. Begitu jelas. Cuma Ustaz ingin ingatkan, kaedah dalam ilmu tafsir, al-ibrah bi'umumil alfaz, la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Quran seumum lafaznya, ia bukan khas
untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul, ayat ini diturunkan sempena sikap Yahudi, Nasrani, ahli kitab yang tahu tentang Rasul akhir zaman tapi mereka tolak. Ayat ini bukan untuk mereka saja. Termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang apabila mengucap kalimat syahadat Nabi Muhammad Rasulullah, tapi ajaran Rasul tidak mau diikuti, termasuk ke dalam golongan orang yang akan mendapat murka Allah. Na'udzubillah min dzalik. Kita berdoa semoga Allah masukkan kita semua dan kaum kerabat serta zuriat kita ke dalam golongan yang ketiga ini. Inilah golongan yang tepat. Bukan Ustaz cakap. Allah cakap dalam Quran. Hadis Nabi cakap dalam hadis-hadis yang sahih. Terakhir, sebelum Ustaz masuk acara menjawab beberapa soalan, Ustaz ingin ingatkan sekali lagi yang sebelum ini Ustaz pernah sebut. Andai kata Anda tidak mengetahui ayat ini, ayat yang sebentar lagi Ustaz akan sebut, niscaya Anda tidak akan tahu jalan mana yang patut ditempuh dalam hidup ini. Ustaz ulang sekali lagi. Andai kata Anda tidak tahu tafsiran ayat yang Ustaz akan sebut, kalau tak faham, Anda akan jadi orang yang tak tahu hala tuju, kemana hendak pergi dalam hidup ini. Ayat yang dimaksudkan adalah ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Allah berfirman, Qulna bitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Ayat 38. Karena ayat ini Ustaz selalu ulang-ulang. Ustaz sebut singkat saja. Terjemahnya dulu. Kami berfirman, kata Allah, Ihbitu minha jami'a, keluarlah kamu sekalian dari syurga ini. Siapa yang diusir oleh Allah itu? Ketiga-tiganya pernah buat dosa. Pertama, iblis. Dosanya tidak mau sujud pada Adam. Yang kedua, Adam dan Hawa yang melanggar larangan Allah. Jangan kau dekati pokok itu. Namun karena godaan syaitan, akhirnya Adam dan Hawa makan buah pokok tersebut. Lalu ketiga-tiganya diusir oleh Allah dari syurga. Ihbitu minha jami'a. Keluarlah kamu semua dari syurga ini. Lalu turun ke bumi. Lalu apa kata Allah? Fa imma ya'tiyannakum minni huda. Nanti pasti akan datang kepadamu, anak cucu Adam dan anak cucu iblis dari kalangan jin. Sebab sebagaimana kita sama-sama maklum, matlamat manusia dan jin dicipta adalah sama. Berdasarkan ayat 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat kepadaku. Lalu apa kata Allah? Setelah kamu turun ke dunia, pasti akan datang kepadamu petunjukku. Lalu apa kata Allah? Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun.
Siapa yang ikut petunjukku itu, dia tak perlu takut dan tak perlu bersedih hati. Takut maknanya terhadap masa depan. Masa depan setiap kita termasuk sakaratul maut. Masa depan untuk kita yang masih hidup ini akan ditanya oleh Munkar wa Nakir di alam kubur. Masa depan yang kita takuti antara lain timbang menimbang amalan di padang mahsyar, antara lain meniti siratal mustaqim, lancar atau jatuh. Semua itu kita takut. Tak payah takut. Dan tak payah bersedih hati. Setelah mati nanti baru menyesal, ya Allah, mengapa dulu pada zaman PKP ada kelas online pun tak mau hadir. Sibuk tak menentu. Menyesal. Ya Allah, mengapalah dulu saya tak mau belajar. Ya Allah, mengapalah dulu saya tak mau tanya. Itu maknanya sedih, mengenang masa silam. Sekarang yang paling utama, apa itu tafsiran hudaya? Keluarlah kamu sekalian, Adam, Hawa dan Iblis dari syurga ini. Turun ke bumi. Nanti pasti akan datang petunjukku ke bumi. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat mengartikan petunjukku yang akan diturunkan itu ialah Rasul demi Rasul, silih berganti setiap zaman. Kitab demi kitab silih berganti diturunkan. Nabi Adam, kemudian ada Nabi Nuh, kemudian ada Nabi Ibrahim. Itu nabi-nabi. Nabi Ishaq, Nabi Ismail, Nabi Yaqub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Isa, dan nabi-nabi yang lain. Cuma yang kita ketahui, antara lain, utus Nabi Musa. Diturunkan kitab Taurat. Siapa zaman itu ikut Musa dan ikut Taurat, tak perlu takut dan tak perlu sedih. Berakhir era Musa, agama Yahudi, era Taurat, datang Nabi Isa dengan membawa kitab Injil. Lalu berkuat kuasalah agama Nasrani. Siapa ketika itu ikut Isa dan Injil yang asli, tak payah takut dan tak payah sedih. Datang 600 tahun kemudian era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kitabnya Al-Qur'an. Ringkasnya bagi umat akhir zaman, ikut Muhammad, ikut Al-Qur'an. Dengan kata lain, ikut Al-Qur'an, ikut sunnah Nabi, mewakili Nabi Muhammad karena baginda telah wafat. Tak perlu takut menghadapi masa depan dan tak perlu sedih mengenang masa silam. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang ketiga tadi. Ustaz kira penjelasan ini cukup jelas. Lebih-lebih lagi pada ayat yang terakhir tadi, yaitu ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, siapa yang tidak memahami tafsiran ayat 38 Al-Baqarah, dia akan jadi insan yang tak tahu hala tuju, kemana dia hendak pergi. Tapi Ustaz yakin, bapak-bapak dan ibu-ibu serta para jamaah sekalian yang ikut kelas yang Ustaz bimbing ini, kita akan termasuk ke dalam golongan orang yang senantiasa menjadikan Quran dan Sunnah sebagai panduan hidup kita sampai akhir hayat, supaya kita layak dapat bahagia pada alam-alam berikutnya, di alam barzakh dan alam akhirat. Bukan hanya untuk kita, anak cucu kita. Itu sebabnya Ustaz selalu berpesan, sila share kepada kawan-kawan, grup keluarga, grup kawan-kawan, grup sama-sama alumni,
supaya sama-sama dapat manfaat di dunia dan manfaat di akhirat. Setiap pagi Ustaz tulis itu supaya kita juga berdakwah. Hadirin dan hadirat, berikut ini Ustaz akan jawab beberapa soalan semana yang termampu. Kalau tidak cukup, karena hari ini hari Jumaat, Ustaz akan jawab esok insya-Allah. Iya. Pak Ustaz, Ustaz ada baca hadis Nabi semalam bahawa sabda baginda, seburuk-buruk manusia pada hari kiamat adalah manusia yang suka meminta-minta. Mereka akan dibangkitkan dalam keadaan muka mereka tidak ada daging, tengkorak. Jadi orang yang suka meminta-minta. Lain halnya, andai kata kepada kita diberi, tak salah. Tapi meminta-minta, merintih-rintih, merenyek-renyek, merayu-rayu, padahal kita berkecukupan. Lain halnya orang yang memang fakir, miskin. Nah, sekarang pertanyaan saya, Pak Ustaz. Bagaimana dengan orang yang suka pindah tempat kerja, Pak Ustaz? Dari satu tempat kerja ke tempat kerja yang lain untuk mendapat gaji yang lumayan, supaya mendapat gaji yang lebih. Maklumlah, sekarang biaya semua mahal. Jawaban Ustaz, khasnya kepada penanya dan untuk semua. Berpindah tempat kerja, dia tidak termasuk ke dalam golongan orang yang suka meminta-minta, yang gambarannya nanti di padang mahsyar akan dibangkitkan, mukanya macam tengkorak. Tidak. Berpindah dari satu tempat kerja ke tempat kerja yang lain karena ada tawaran gaji yang lebih besar. Dan kebetulan kita ada pengalaman dan kita ada syahadah yang memang patut pun kita dapat gaji yang sebesar itu. Itu tidak salah. Sebab kita memang layak untuk mendapatnya. Apalagi kita memang ada hajat, nak bantu ibu bapa, nak membantu saudara mara yang miskin, nak pergi haji, nak pergi umrah. Perlu kepada duit yang banyak. Oleh sebab itu, apabila kita lalui cara seperti itu, sudah 3 tahun bekerja di satu tempat, gaji umpamanya hanya 2,000. Lalu ada peluang, lalu kita memohon, sebab dijanjikan 3,500. Atau yang sekarang ini 3,500, ada tawaran, boleh gaji 5,000. Dan kita memang ada kelayakan, sebagaimana yang disenaraikan syarat-syaratnya. Mohon, tidak salah. Sebab itu, cara yang dibenarkan oleh agama. Tidak salah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, jika seseorang baca sebelum tidur, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, itu menjadi amalannya. Tak salah. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut, afdalul zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Apalagi dia bimbang mati nanti dalam tidur. Sedangkan Nabi ada sebut,
Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir sekali ucapannya la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Ada juga orang yang mati dalam tidur. Hanya saja yang menjadi persoalan saya, Pak Ustaz, ketika dia menyebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, lalu dia terlelap. Padahal kalimat tauhid tidak sempurna dia baca. Baru la ilah, lalu tertidur. Bukankah la ilah maknanya tiada Tuhan yang berhak disembah? Betul tak? Zikir seperti itu adalah dilarang sebab itu hanya nafi. Betul. Kalimat tauhid la ilaha illallah ada dua rukun, nafi dan isbat. Nafi bahagian la ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah. Isbat illallah, melainkan Allah. Mesti dibaca lengkap. Nah, sekarang persoalannya kita ingin baca lengkap tapi terlena. Itu bukan kerja kita. Dan Ustaz yakin orang tersebut tidak akan dipersalahkan oleh Allah. Sebab dia sudah beberapa kali menyebut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cuma terlelap. Yang membuat dia terlelap itu adalah kerja Allah, bukan dia yang mahu. Tidak mengapa insya-Allah. Itu dimaafkan oleh Allah, bukan kita yang mahu. Pak Ustaz, setelah tahiyat akhir sebelum bagi salam, kita sangat digalakkan berdoa. Betul? Sebab Nabi SAW bersabda, bila kamu telah selesai membaca tahiyat akhir, is'alu ma syi'tum. Mintalah kamu kepada Allah apa yang kamu mau minta. Sehingga Imam Syafi'i kata, minta tentang keduniaan boleh, minta tentang akhirat lagi boleh. Cuma yang jadi pertanyaan, boleh tak sehabis tahiyat itu sebelum salam, sebelum itu Ustaz nak beritahu dulu yang sangat digalakkan oleh Nabi. Minta dihindarkan dari 4 fitnah. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar hingga akhir. Juga digalakkan oleh Nabi kita baca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jangan kamu tinggalkan untuk membaca pada bahagian akhir salatmu. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Juga ada datang dari Nabi, ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Allah yang memutarbalikkan hati, tetapkanlah hatiku di dalam agamamu. Juga ada doa lain lagi, Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddim wa antal muakhir. La ilaha illa anta. Kata Imam Asy-Syafi'i memberi komen terhadap hadis tadi. Selesai membaca tahiyat akhir, mintalah kamu kepada Allah apa yang kamu suka. Ini memberi isyarat. Kita tambah dengan doa-doa lain pun boleh. Sebab Nabi menyebut secara terbuka, mintalah olehmu apa yang kamu ingin minta. Tetapi yang jadi pertanyaan, bolehkah Ustaz setelah tahiyat akhir itu sebelum salam, kita baca surat Al-Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Bagi pandangan Ustaz tidak boleh. Sebab surat Al-Ikhlas bukan doa. Dia ayat Quran yang tidak mengandung doa pun. Tetapi yang mengandung doa yang datang dari Al-Quran, seperti umpamanya kita tambah lagi sebelum salam, Rabbighfirli wali walidayya, boleh? Itu doa. Rabbana zalamna anfusana, boleh? Doa Nabi Adam dan Siti Hawa. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina, boleh?
Itu doa ibadur Rahman dalam surah Al-Furqan. Begitu juga kalau kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ayat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Boleh. Pokoknya doa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, bukan dengan membaca ayat-ayat atau surah-surah tertentu, tapi hendaklah diisi dengan doa. Pak Ustaz, pertanyaan yang keempat. Isteri saya akan buat operasi hari ini untuk buang empedunya yang bengkak. Akibat dari empedunya, mungkin gallbladder agaknya, membengkak, akhirnya pernafasannya menjadi sulit. Nafasnya jadi pendek. Dalam kondisi seperti ini, boleh tak dia buat salat jamak tamam atau salat jamak itmam, zuhur 4, jamak dengan asar 4? Sebelum dia masuk operasi. Hadirin dan hadirat, Ustaz selalu sebut, qasar tidak sama dengan jamak. Kebolehan qasar hanya sempena traveling, safar atau musafir, bepergian jauh. Tapi untuk jamak ada paling kurang 5 sebab-sebab membolehkan jamak. Karena musafir, karena hujan, karena takut, karena ada hajat yang mendesak, dan yang kelima, karena sakit. Oleh sebab itu, apalagi terasa sakit, boleh kita jamak. Cuma usahakan jangan kasar, sebab kita bukan dalam musafir. Jamak boleh. Sebab Nabi SAW pernah jamakkan salat zuhur dan asar 4-4 di Madinah, Maghrib 3, Isya 4 di Madinah, bukan karena safar, bukan karena hujan, bukan. Ketika Abdullah ibnu Abbas ditanya, mengapa Nabi buat begitu? Karena Nabi tidak mau menyusahkan umat. Allahu Akbar. Itu pun sekali-sekala dibuat oleh Nabi. Terakhir, Pak Ustaz, boleh tak isteri balik rumah ibu bapaknya tanpa suami? Betulkah jika ingin musafir jauh, mesti ada mahram? Yang bertanya ini akan pergi dari KL ke JB. Termasuk perjalanan jauh juga. Sebab perjalanan yang boleh jamak qasar. Hadirin dan hadirat, balik rumah ibu bapa tidak salah bila tidak bersama suami. Suami tak senantiasa ada masa lapang. Lalu si isteri ingin tengok ibu bapaknya yang sudah lansia, lanjut usia, ke Johor Bahru. Boleh tanpa suami. Cuma yang tak boleh itu tanpa izin suami. Sebab awak ingin keluar rumah. Itu satu. Izin suami. Adapun tentang mahram, mesti didampingi oleh mahram, memang ada hadis Nabi. Bila melibatkan perjalanan berhari-hari dan jauh pula, hendaklah kamu ditemani oleh mahram. Mahram maknanya sama ada suami atau orang-orang yang tidak boleh kahwin dengan kita, uncle ke, anak ke, abang ke, itu mahram. Cuma tentang mahram ini, para ulama ada punya pandangan tersendiri. Ada yang tegas mengatakan mesti mahram, sebab Nabi kata mahram. Tapi ada pula ulama yang berfahaman sederhana, antara lain Dr. Yusuf Al-Qaradawi.
Andai kata awak dah tahulah pemergian awak itu selamat dengan kapal terbang umpamanya KL London, kita antar sampai di pesawat atau di airport, datang kita telefon kenalan kita di sana untuk jemput anak kita, dia seorang diri. Menurut adatnya perjalanan itu aman dalam pesawat 9 jam ke 7 jam 8 jam. Di sana pula ada yang menunggu untuk menjemputnya. Menurut Dr. Yusuf Al-Qaradawi dan beberapa ulama-ulama lainnya, dibolehkan bila kita yakin perjalanan itu selamat. Begitu juga perjalanan dari KL ke JB. Kita antar ke bas ke atau ke tren atau naik kereta sendiri hanya 3-4 jam. Diperkirakan perjalanan itu selamat. Ada yang berpendapat hukumnya boleh. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua ini. Wallahu a'lam. Tapi andai kata ingin memakai dengan bersama mahram, itu adalah yang terbaik. Wallahu a'lam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, inilah dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada juga lah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, Ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pagi ini kami telah belajar satu topik yang cukup penting, yaitu perantaraan antara Allah dengan hamba-hambanya. Ada 3 golongan terdapat dalam masyarakat Islam hari ini. Golongan yang pertama, mereka mengingkari peranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kononnya mereka mendakwa mereka dapat berhubung langsung dengan Allah. Kami tahu ya Allah, setelah mendapat penjelasan berdasarkan Quran dan Sunnah, bahwa ajaran ini menyeleweng. Golongan yang kedua pula, melampau-lampau, mensuci-sucikan wali-wali, alim ulama, hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mereka bertawassul kepada Rasulullah dengan zat baginda setelah baginda wafat. Itu sebabnya berilah kami ya Allah sikap sebagaimana sikap Umar ibn Khattab, yang apabila ingin memohon sesuatu, beliau mohon kepada Abbas, angkelnya Rasul, tidak dengan mendatangi kuburan baginda. Walaupun Umar ibn Khattab tahu baginda Rasul walaupun telah wafat tetap lebih tinggi dan lebih dekat kedudukannya dengan Allah Azza wa Jalla. Sebaliknya, jadikanlah kami ke dalam golongan yang ketiga. Sebab kami sungguh yakin hanya dengan berpandukan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat sahaja yang dapat membuat amal ibadat kami Engkau terima ya Allah. Oleh sebab itu, jadikanlah kami penyokong ajaran-ajaran para asatizah yang meneruskan tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu tabligh, ta'lim dan tarbiyah. Tabligh menyampaikan apa yang ada dalam Quran dan sunnah Nabi. Ta'lim mengajar kami. Tarbiyah mendidik kami.
dengan pengajaran dan pendidikan yang berteraskan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Sebab kami sungguh yakin dengan jaminanmu melalui lisan Rasulmu. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk senantiasa mendalami Al-Quran dan hadis Nabi, sama ada melalui at-tafsiru bit-tartib ataupun melalui at-tafsir bil mawdu'. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum Ustaz tutup, jangan lupa petang nanti jam 5.30 kita ada pelajaran akidah. Dan pelajaran akidah kita sangat penting, yaitu rukun iman yang pertama, yaitu iman pada Allah, lengkap dengan dalil-dalilnya dari Quran dan Sunnah. Mudah-mudahan dengan mengikutinya, iman kita menjadi lebih mantap. Bermula hari ini, kita akan mula membahas rukun iman. Yang 6, bermula dengan iman kepada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.